Koson hon spo pini Diphu dampo, kopi han an tun pisi ne pachomesen aning pangsam top pachothek polo ho, pu kali ho. Non mat doctor apo aphan bojar toi te cheplang plelo la ho, pha-ok panam dam chom tilo pini aning pangsam kangjin pon pachoi an ketong tong kaj thelong lo ho. O pai, pai, kopi an la an tun ne ho, aning cholo ho, aning chir tan an lo ke dam plo apor dopiklo. Aning ke tun aro tipo, bonsitame han basi tun thekthe telo jo, han ta ave den mat lasi nangpo aphan, hala pha-ok panam chompo pulo lasi nang ta ok an chopame kale Diphu dampo de lasi alom chonghong cheno. Chokji, pai pha-ok nang dam nelo ho, poisa chepakam nelo, poisa kave pen ke lahai ke nam nelo, ok ke cholong bom lo ho. Lasi ne ta hadak niji po phone nang ko hadak le an chonang pusim hani pu hotel along lasi hadak dampo pulo. Non 6 o'clock hadak palo ning tho. Nang ne po, pini ke ne ok ang tun me kasi nang Diphu dam nang. An ke ne men tu kai pone le pon han chetheklong ye tong tong chetheklong lo lasi nang chingtun ne po, lasi ok an chopame kale Diphu dampo chokbo. Suni pai jo, kaiketa me kechepan jang ring titi. Damdelo pai ho ante, an chopame kasi dampo. Pai lason chiru ri he ring ke me ke pu dap re tik sone chiru ring ne lo choklo, damdelo ne ta an chode si dampo. Kali tipo, nang damjelo pulote, ne do yang chingtung re ding nang han, kaiketa ne manglong te nang si dodong lo. Lasi nang hadak ta dodun me ka no, charli dun me ka nangji ho. Tangthe pai, ne ta charli me kapo an ne bor-i pon ta. Cholo pai te chiru nelo ne ong thum nangpo. Nang nelo po, non ko nang hadak sang nam join non, an ke ne mo han men elo pulote, nang han nang hangpo de, da, non ko sang nam join po da. Oh, Saidu, khobor mesen lang bo. Oh, kalang ma, kalang ma. To, to. Nuspo ma, pini ke Diphu chedampo tho lata. Duty dolo tho pini ban ke, lasi pini kedampo pulo, lasi non kethon po pulo yo. Oh, to, to, to. To, to, thadin de, non netum kam do lang ma si kithon. Oh, to, to, to. Oi, Sabra. Kopi mati salpi ho nahang pasik aret ke. Hala, isupo aphan han avedetlo jo. Lasi hala pha-ok nangpidam chom thada, povai si bak de. Amo isupo nangthan ke apor dopiklo an ta chopon pilo mati lo ho, ko sonjali lo ta, parlin thek pile lo ta, monit parlin le ke dialo si pu. Ai Sabra, itum supo ta inutvet bo. Apor pado nang an pachopo me ka pensi ne, dak pen hem toi chino bo, nang son la matha plar kam li. Ai salpi nang ta matha thekpik an lo, ne pi sup de lason nangji jo. Lam ke soi bong no apor dopiklo, lasi ong nam sera da ketun pi sera po, po mari nang ta. Ai salpi nang ta nangning thi ke philo kangmoi son tholo nang ta nangning sui pu ya di kai ke mata. Da, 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 hala nangpidam sera da dialogue ready. Oi, ta salpi kedamlo ho nang ta. Kedamlo ho salpi de ho. Bra mo ke vangve nang nang henlo inutlo. Doctor akahini atomo mate thihek pen atomo alangli ko-an pen ne chepaduk bonsita non the tung aphi alangli charli bang mesen ajok alangli doctor ahin tame longpon ik-etlo. Lasi api apo mate korte ingjir atum aphanta alanglisi non abangke langpon ik laplo. Lason thaksi ilitum Karbi Anglong ta chethang un nanglang mate thekpik nang ma resit kethek atum dopik bonsitame doctor bang man vangve. Bonsitame alangli doctor babu bang laso arong pen chepathekpik ajoine, alang kebor-i ajoine pen non hapu an apai apo ang korte ingjir, aphisar aphusar atum aphan non nongnu vangpi abangke kopai mepik an do. Wai, ke doctor babu ko chomati ingnek chik nang ho. Ingnek chik le ko kopai kemelo to to dang tha to. Oi to doctor babu, inglang ta di, ajap ong ko men ta. To ko doctor babu nang pang pen ingnek chik chik atomo bang aphan than chir tha ho. Kopi pusi nang ingnek chik ma, pusi matha ding ma, laso alam bang nangthan paklar dak tha to. Ai ko jakong ne pi pusi kangnek chik ma puke ning arlo ning karong onglo, laso pusi kangnek chiklo neke. Lahelo, kopi pusi nangning karong mo, pi pusi nangpharo si ning sing jal chor mo, halaso atomo nangthan thap lo di ko, pi pusi nangning cheparong re ma pu laso alam si nangkarjulo mo pen ta ho. Lapu jakong, ne sitame doctor man-etlo, ko ha Guwahati tho penap kedam ning neke. Wow, doctor babu, congratulations lo pute, ne ta ning karong sukalo, ladak rong pen nang cholang ko doctor, cheman ke, kethek ke dopik mat, sitame doctor ba cheman ave, bonsitame nang bang ke bor-ipik ajoine, doctor pini an ke doctor man chilo ko ning charong dopik lo neke, congratulations doctor babu. Thank you ji lo ko, nang kepudunpo, ansi bidi sire, nangpidun bom ho, ansi ne ta, o an ke bor-idun pu de. Nang ta ko-an pen ko bihek pen ke bor-i rong tete juije ajaje non ke ko jo nang te doctor man tanglo. Bonta mini atum masa mo vangve relo jo, nama si kakli nama ok cho bang si chija rong man atum bang ke charli bang ingtonkok nangkok ko jo, theksi thekthe detlo ke jo ko pula. Ahal ko jakong nang kipu ta. Nangtum charli bang ke ingtonkoklo, ingtonkoklo. Bonta mo non kevangji aphrang bang ke oi ington jar pom pame kan ho. Chokji doctor babu, ko-an tame ne bor-i ponpo. Oi, Kumari, nang tame bihek pen, luko charli bang ingtonri ho, ington masi ingtonri, ansi paphrang adim aphan bor-ipik nang ho, itum Karbi Anglong ke ho, lasi nang tame bor-i tha. Lasi rat atum, nangtum laso video kelang pen ning samduk mate ning samjen pulote laso channel sami subscribe tha lapen ke o-an ke share tha de ho, pini video bang ke chenam pajut ko nang ho, next video chetongtum pame kan nang, kurvangthu, dome thakme. Lapen ke subscribe bang tengne masi tengne ri ho de rat atum, pini video bang chenam pajut ko ho, ladak masi lasi next video itum chethan pame kan nang, chepangri pame kan nang de ho.